Yes, comrades, good evening, everyone. Mwaswera bwanji, enanso mwazuka bwanji? Comrades, Malawians, leroli ndi tsiku lalikulu kwambiri ku Malawi, ndipo tsiku limene lili olo wina angayese kulisokoneza sokoneza, sizingatheke kusintha china chilichonse. Tsiku ilili kumene lili ndi kunsipe, kunsipe kuntcheu kwawo kwa malemu vice president, kumeneko kuli mwambo waukulu kwambiri kuposa miyambo yonse yomwe Amalawi titakhale nayo leroli kapena takhala nayo leroli. Anthu akuntcheu ndi anthu oti tiwapepese kwambiri, chifukwa imfa zangati zimenezi sikoyamba kuchitika pansi pa ulamuliro wa MCP. Kumbuyo konseko kunali imfa zotere kuntcheu. Anthu akuntcheu akhala kulira maliro oterewa pansi pa ulamuliro wa MCP, nthawi ya gogo athu, nthawi ya azibambo athu, komanso nthawi yathu leroli tili anyamata afe amene tinali ana nthawi imeneyi. So tsiku la leroli, Amalawi nonse kumene muli, ndikulimbitsani mtima. Likamatha tsiku limene lili leroli 12 midnight, Amalawi muganize kawiri: kodi tifuna Malawi wa mtundu wanji? Kodi tifuna Malawi woti tingamakondane bwanji? Mwambo wina unachitika kuno kumpoto komwe kunagwa ndege. Nkhata zamali, nkhata zinakayikidwa komwe kunagwa ndege by ndi a president athu adanawo achakwera ndi gulu lawo la MCP. Ndingoti boma linali ndi mwambo wawo kunthungwa, kwa mwambo waukulu unakathera kumbali ya kumzimba komwe kuli kwa Kampingo Swande. Ndiye muone kusokoneka pamenepopo. Mwambo waukulu wambiri omwe achakwera paka ayikapo mulomo kuyankhulapo, ayankhulira dera la mbali ya kumzimba, moti komwe kuja anayika nkhata kuja, mwina mwambo onsewu kanakhala kumene kuja. Komanso chodabwitsa kwambiri nchokuti ineyo mmene zimene zizi ndakhala ndikusata ndale zonse za MCP kukhuzana olo kuyamba siku lomwe Saulos Chilima amazunzika ali wamoyo, kuzafika Saulos Chilima pomwe anazamwalira kuno kumpoto. Mukati muone mwambo wachitika lero uwu pansi pa ulamuliro wa Chakwera kunoko kumpoto, mukauganiza kwambiri pa ndale, Amalawi, achakwera sakutipusisa ife Amalawi koma kuzipusisa okha. Mukati muganize bwinobwino kapena muione nkhani iyi, ta I mean, Inkosi Gomani samayenera kukhala kuno kumpoto ayi, akanakhala kukhala kuntcheu, chifukwa Saulos Chilima ni munthu yemwe ndi impi, anali impi wa Gomani. Therefore sichinakhale bwino kuti Inkosi Gomani akhale kuno kumpoto kuzakumbukira kapena achakwera kuzapepesa a Inkosi Gomani pamene panafera mu impi yawo kuno kumzimba, pamene mwambo waukulu wakubanja kwawo agomani uli kunsipe. So pamene papa chachitika ndi chani? Malawi comrades, Malawians, takumbukani bwinobwino kuti agomani akhale kunoko. Ndale za MCP zachibwana, koma zomutengera munthu komuyesa ati ainkosi Gomani, inkosi amakosi Gomani ndi a chairman a Northern Region Water Board. Utsogoleri wawo umene ana apasa achakwera, anadziwa kuti ainkosi Gomani akandasapasidwe dindo ngati chairman wa Northern Region Water Board, sakanabwera kumwambo umene uwu, sizikanatheka. Koma taona ndale za MCP, anapanga Gomani kukhala ngati chairman wa Northern Region Water Board ndi cholinga choti azakhale nawo pamwambo umene uwu wa leroli pa 10 June. This is the cheap politics of MCP. Panalibe chifukwa choti agomani apase udindo wa chairman wa Northern Region Water Board ndi cholinga chongosokoneza mwambo wa impi yawo kuntcheu. Izi za Malawi ineyo zandikhuza kwambiri. Ndale zotere si zabwino, chifukwa sikungakhale kotheka, sikukanakhala kotheka kuti agomani akane kubwera kunoko pamenewo ndi a chairman akuno kumpoto, Northern Region Water Board. Olo muli munthu ina aliyense sakanathawa mwambo umenewo. Ndiye kuti apapa tinene kuti boma likukhala lakonza, achakwera kukhala ngati apanga zinthu zolongosoka, koma kwa anthu oganiza mozama mmene timadziwira ndale za MCP, a President Chakwera ayenera kupepesa kwa anthu akuntcheu pa zimene apanga leroli potenga Inkosi amakosi Gomani kukhala chairman wa Northern Region Water Board pa nthawi yaying'ono kwambiri, ncholinga choti Inkosi Gomani azakhale nawo pamwambo wopanda mutu wachika kumpoto kuno. Amalawi, zimene zimuziziwe. Choncho Achakwera akupitirirabe kwaphesa Amalawi mtima pa imfa ya impi Saulos Klaus Chilima, yemwe funi ya fumu imene iyi yayifunika kwambiri, Inkosi Gomani, leroli ikanakhala kuntchewu. Kodi ndifunse chonchi, kodi Inkosi Gomani mwambo ngati umene uwu wachitika leroli kuntchewu sakuusowa? Komanso uzakhalapo mwambo wina wofunikira kwambiri kwa anthu akuntchewu, angoni akuntchewu, ngati umene kuchitika kusipe panopa kopanda Agomani, koma pamene Agomani azakhalepo, kodi anthu akuntchewu, ndekuti Achakwera afuna kuti ainkosi amakosi Gomani ndi anthu akuntchewu afuna asemphanise chifukwa cha imfa ya Saulos Chilima? Chinavuta ndi chani kuti mwambo umene wakanachita shift, that is, to another day? Chifukwa mwina mwambo wofunika kwambiri ndi wakunsipe kumene kunagona vice president. Taona mapemphero mamawa panopa, kuli celebration, kukhala ma candlelight. That is number one. Number two, ndege chatu inagwa ku Nkhata Bay, chimene ainkosi amakosi Mberwa avomerezera kuti mwambo uzachitike ku Mzimba, chifukwa chani? Chifukwa chokuti mwina mafumu a ku Nkhata Bay, nthawi imene ndege inagwa tikupanga ma candlelight kunthungwa, mafumu aku Nkhata Bay amatiyimirira, amayimirira akuluakulu kapena amayimirira miyambo ya UTM ku Nkhata Bay ndi ku Mzuzu, ku Katoto Freedom Park? Chifukwa apapa kukhala ngati Achakwera sakuziwa kuti akugawanisa Amalawi kuno kumpoto ndi kuntchewu, komanso sakuziwa kuti Achakwera zimene akupanga kwa mafumu athu amene ndatchulawa, ainkosi amakosi Mbelwa ndi ainkosi amakosi Gomani, kukhalapo pamyambo kapena uzakhala pamyambo wa kuntchewu wofunika kwambiri wakunsipe, ndi chinthu chachikulu kwambiri chomwe Amalawi ambiri sakhulupiriranso mafumu amene wawo. Chimozimozi kuyika nkhata ku Nkhata Bay koma mwambo zapangira ku Mzimba, chifukwa chani? Zimene ziza Malawi mkamaziona ndi zofunika kwambiri kuziganizira kuti kodi ni mtsogoleri wa mtundu wanji? Kodi ndifunsenso funso lina lachitatu kapena ndikuseka kachitatu, kodi Achakwera anthu amene amayimirira ngati Amalawi ndi anthu ake ndi ati? Chifukwa Amalawi ambiri akulira komwe kuli maliro, iwowo akulira pa tchire pomwe palibe chinachitikapo. Komanso chiyambirenicho Achakwera sanayambe apita kunthungwa kwaona pamene panagwa maliro ma ndege ya vice president ndi anthu ena jaiti analimo manafera pompacha. So Achakwera wawa, which people is he representing as a president? Chifukwa zambiri zomwe Amalawi takhala tikufuna kwa Achakwera tipangire sizimatheka. Achakwera tinawuza kuti akhale pakhale public sector reforms omwe Chakwera anapanga, koma Chakwera nangokhalapo. Kodi Achakwera ndi anthu atiwo, Amalawi atiwo amene Achakwera akuwayimirira pa usogoleri wawo? Komanso ndi anthu atiwo omwe Achakwera afuna avoterenso kukhala pa mpando? Kapena ndinuyo anzanga mukusata za usiruzi, kapena ndi MCP okha, kapena ndi mafumu? Zonsezi ndi zomwe Amalawi mwena kuziona kuti kodi tili mtsogoleri watani? Tili mtsogoleri yemwe alibe mutu, yemwe alibe nzeru za umunthu. So zimene ndikukamba apapa izi ndi zomwe president mwina yense ayenera kulangizidwa. Imfa ya Saulos Chilima isapitirire kupita ndi ndale, ayi. Ngakhale mwatchula mayina, mwatchula zina la misewu ina mulilongwe muzina la malemu SKC, koma si kumene mwatchula zina limeneja kuti msewu imeneja ndi SKC highway kapena four lanes, whatever. Leroli mwapereka zina limene lili ku Malawi, a president athu, musanapange declare holiday. M'malo mwake mwapanga declare holiday ya Chisilamu zulo, yomwe ku Chisilamu samaitenga serious. Chifukwa chani zulo mwina? Chifukwa chani simunapange siku la lero lilili? Mwapereka mayina, mwampasa ulemu waukulu malemu Saulos Chilima, koma osapanga holiday. Kodi maganiza anthu amene angapite kumwambo umene uja wakunthungwa mmafuna anthu ake otani apart from asilikali? Kodi asilikali masananso ndi Amalawi ngati ifeyo, tangosiyana kuti anzathu ndi asilikali? Bwanji Chakwera mwapanga zinthu zazikulu kwa basi pomutchula, potchula misewu ina ikulu akulu ikuluikulu mu capital city muzina la malemu, koma chifukwa chani Chakwera alephera kuti mwina apange holiday siku langati leroli, chifukwa anthu ambiri anali maofesi? Chimene zilo mwapangira holiday ina chinali chifukwa chani? Chifukwa nkhani ya Idi imene ya holiday mwachita declare zulo ija ndi ka holiday kakang'ono kwambiri pa Chisilamu. It's not a bigger holiday, it's a small holiday. Asilamu munomo, the calendar inanena kuti kuli holiday imodzi yokha ya Idi, koma mwapanga zulo Chakwera, mukuzilatere kuli mwambo waukulu wa malemu SKC, mwapanga value Achakwera akulisa kwambiri holiday ya Chisilamu kusiya maliro, pamene leroli Asilamuwo anali kuntchewu kukumbukira malemu. Amalawi ambiri mwambo uwu anakhala ngati agawikana, chifukwa ena anali maofisi. This was supposed to be a public holiday, comrades Malawians. So zochitika panopa kumalawi ndi Achakwera, zinthu zabwino ziyapeza inde, koma zoyipa zikhoza kuwapezanso, chifukwa mtima amene akuonesawo Achakwera, palibe munthu amene angamvere chisoni panopa, kapena palibe munthu amene angakhulupirire ndi mmene akuyendesera zinthu zawo. Akuyendesa zinthu zawo mosemphana kwambiri ndi Amalawi komanso ndi miyambo yathu ya muno Malawi kukhuzana ndi maliro. Chakwera was supposed to declare to this day as Chilima Day, pomatchula misewu ikulu ikulu ya capital city muzina la malemu. Leroli zinaja silikanangotchulidwa without a holiday on top of his death. This is quite an abomination as human beings. Zinzobwezera mbuyo kwambiri magazi a Malawi, komanso zizokhumudwitsa kuonetsa kuti anthu amene tinayika pa mpando saziwa china chilichonse, amangokhala munthu chifukwa kuti akusogolera Malawi kapena chifukwa kuti akutetezedwa ndi republic constitution. Koma zachitika lero kuno kumpoto ndi kunsipe, zakunsipe zaoneka ndithu. Koponda president mwambo kuyenda bwino, kopanda asilikali mwambo kuyenda bwino kwambiri. Amalawi tonse takhutira ndi zimene zachitika kuti kunsipe, ndipo tife okhutirabe kuti anthu akuntchewu munthu wawo wofunikira kwambiri pomukumbukira, Achakwera ngotenga ku Inkosi Gamani, mfumu yakumeneko, kungoitenga kuibwesa kuno kunthungwa ndi kuzayipepesera kunoko. Zinthu zachilendo inde. Mafumu athu amene alipo panopawa, Inkosi Amakosi Mberwa, Inkosi Amakosi Gomani, ndi ana ang'ono, mwina samatha kumvesesa, mwina sanaphunzire bwino. Koma zachitika apapa, kakhala kuti mafumu okhwima nzeru akanalangiza president kupita ku Nsipe, akale nawo mabanja a anthu amene anamfedwa kumene kuja, kenako azibwera kumpoto. Zimene apanga lerozi, akanakayankhula ku Nsipe kuti ndikayika pillar pamene pali SKC, ndikatchula ndikapereka zina la misewu ya mulilongwe after mwambo wa kuntchiwu. Zina la msewu lija silikanaperekedwa leroli, likanangokambidwa kuntchewu, kuwauza anthu akuntchewu kuti ayi, malemuwa boma lagaza kuti tapase msewu, zina la malemu Chilima ukhale msewu mulilongwe. Zikanachika zimenezi, boma silimathamangira yayi. Ndipo boma akichakwera akatulukamo mu ofesi pa 16 September pano, suti kapena boma zathera pomwepo ayi. Tipange zinthu Amalawi zoti boma lathuli lizipita ndi zinthu zabwino, osasokoneza zina ndi osabweresamo ndale. Ndale si zabwino kwenikweni ya. Politics is not good ngati ikuyenda choncho, chifukwa ife kuno kumalawi ndife osauka. Komanso mwambo umene wachitika lero uwu kumpoto kunoko, taonapo mazunzo ambiri: shuga anthu agona mawe ma Illovo shops, mafuta kulibe, holiday kunalibe. Chifukwa chani? Kumupangisa munthu, chifukwa msogolo wa dziko akakhala ndi mwambo kuno kumpoto, kumayenera kukhala mafuta ambiri kuti anthu tipite kumwambo umene uja. Chifukwa chani Achakwera anapanga kuti mafuta kumpoto zakhaleko? Amaziwa kuti anthu ambiri tikapita amene uja tikakuwiza. Ndale za choncho Amalawi si zabwino. It's not good, good politics. Ndale silimapanga choncho. So comrades Malawians, this is what you must take. Mwaona Chakwera kuti chimene anthu amene akupanga represent ngati msogolo wa dziko, anthu ake ndati chakunsipe ndiye kuti mwambo weniweni, very colorful ceremony is there in Nsipe. Chinanso ndi cha Malawi, fellow comrades, fellow Malawians, true patriots, ifa iyi iyi ya malemu SKC ndi anthu ena 8 aja inachitika last year pa 10 June ngati leroli. Kodi chifukwa chani boma linalephera to engage the family, to reconcile with the families okhuzidwa kuti siku imeneli likhale bwino? Chifukwa pakusera kuti Achakwera mtima kapena alibe mphamvu yokuti akhuza kubweretsa anthu pamodzi, bwanji Achakwera analephera to convince the bereaved families to come together and make together a colorful ceremony? Chifukwa chani? Umunthu wachakwera, chifukwa zona munthu kulephera kuyanjanisa anthu anamfedwa for one year, Chakwera kulephera kuyanjanisa mabanja akuwachilima ndi anthu enawo ngati mtsogoleri wa dziko, komabe awupitira kugawabe anthu chifukwa cha maliro. Kukhala miyambo ingati? Itatu. Lero kumalawi kuno kwapanga miyambo itatu kuma district atatu. Kuntcheu kuli mwambo umodzi, ku Nkhata kunali mwambo umodzi wa Nkhata, ku Mzimba kunali mwambo umodzi wokhuzana ndi malironso a Saulos Chilima. Kozimayenda choncho polira maliro, chifukwa maliro amakhala pamodzi. Koma chifukwa chana Chakwera akulephera kuwapanga convince Amalawi, kapena kuwapanga, analephera kuwapanga convince mabanja omwe anamfedwa kuti akhale pamodzi ngati boma. Iwowo ayikepo nzeru zawo zabwino ngati boma. Chifukwa chani? Ineyo answer yanga njokuti tinasankha Chakwera ngati mbuli, munthu osaziwa chimene akupanga mu ofesi ngati mtsogoleri wa dziko, munthu yemwe akuiwala mwambo ulu, miyambo ya Chimalawi imene imakhalira munthu wamkulu mziko kapena pamudzi akamwalira. Komanso akudera mafumu, mphamvu zawo akutivulira mafumu, umunthu wawo mafumu wachepa. Inde, mafumu athu andi ang'ono, ena ndi okonda ndalama, ena ndi okula mtima, ena amangonamizidwa. Koma achakwera must set a good example, make corrections. Ngati uli president umazuzulidwabe. That's why ena timakuzuzula na president kumene ali, timazuzula because tili ndi umunthu. Comrades kunsipe, Mulungu nonse akudaliseni. Achakwera nanunso a MCP ndi boma, zimene mafuna Mulungu akupangireni, nanunso akuchitireni. Zikomo kwambiri, madzulo abwino.